Bienvenidos a Archivo de Código. Vamos a empezar con la instalación del plugin Syntax Highlight, el cual resalta los comandos en la terminal. Nos encontramos en el repositorio oficial de Syntax Highlight. Vamos a hacer la instalación. Tenemos un ejemplo de síntesis de resaltado de comandos. Vamos a hacer clic aquí. En esta página tenemos mucha información acerca de la instalación del plugin en diferentes sistemas: para Arch Linux, Debian, Fedora, también para MacOS con Homebrew. Este es el comando de instalación. Voy a hacer mi instalación para Fedora. Voy a elegir esta opción. Primero, añado el repositorio y después hago la instalación. Ya se instaló. Ahora vamos a configurarlo en nuestro archivo de configuración. De regreso a la página de instalación, vamos a seguir el siguiente paso. Debemos habilitar el plugin. La documentación nos dice que debemos copiar completamente toda esta línea y pegarla en la terminal para ejecutarla y poder así añadirla a nuestro archivo .zshrc. También nos dice que esto es para la gran mayoría de distribuciones Linux. En el caso de MacOS con Homebrew, puedes copiar completamente toda esta línea sin incluir las comillas y pegarla en tu shell. De la misma manera, como voy a copiar y pegar mi línea para Linux en mi shell. Vamos a hacer un comentario. Vamos a abrir una nueva ventana para testear el plugin. Podemos ver que cuando el comando está mal escrito o está incompleto, resalta en rojo. Cuando está correcto, resalta en verde. Ya hemos instalado y configurado nuestro primer plugin correctamente. Vamos a continuar con el siguiente.